Chekile koonote polisiek en Longisa kobore motinye maskisiek. Kwabirchi neo ak ale yotun anan anyoyot. Kimiten kora DO nekibokiti 24/7, nekitun alenchi kaikai kinyokesoun inye imete maiywek. Kito disease noto. Kinoite saa 1 kobokiti. Ara ale inosor bikyuk en tiony. So kit nekiayai alenchi matitwa biik chekitindo land disputes en Kiramwok. Koyokto asikarik kwo kotil korikab biik ak Sukuta. Amwochi ale iwendi nemotiny, ko kibore ang'olu. Anyoru Matiang'i ak alei iwektoi anan amutun konyo Nairobi. Wiki mbili kokesikei oret ak kimutwech kijanayat ne kwaker komaya. Mamoche polisiek che ngiyok konyo Longisa nekatayoe amani, konyo koyai tengekto. Nyo koreben vijana chebo boda boda, reben rabisiek. Matun itindinyen Christopher. Hiyo mimi hapana nataka hiyo mchezo. Kianyoru en olimbo koito nebo Chesoen. Kakoyum vijana chebo boda boda polisiek. Ako frustraten. Ikere kokong'et ingen nebo arap Cheruiyot, kongoi Alice. Kongoi Alice. Ngot ko marib Bomani, ko maribe age. Inaitu Mulot komi headmaster nekakinde nebunu olimbo Kamama. Nekiyak nebo kwong'ut, kikowech sukul. Makikwo Alice. Kikwo non. Omi age non kokomwoon kora, ko inon kokesirchi baruet. So makimoche biik cheweche Bomani. Kit age ko kit neoyoe ko oversight, ye koibu rabisiek. Omakwech kobore otoretech we gavana, otoretech oywech nekile. Kilenchi toyoywech kasit amun kikileweni. Na pesa imekuja. Sisi rabisiek chon ko chekuk. Mebore ibu Christopher kokwalda tenyit. To sukaruk en emoni ko 250 lakini kioldo 100 olin, sikium 50 chebo barak kinde Nairobi, keibwok. So yon makiyoun kasit, kokileon kochobok oretab Muyondo. Manyoker nikikateb yu kiami Kamulenja. Sisi bak. Yekabore kimye metit. Kanyi bak. Kanyi bak. Sorry, ibin, wei yeu. Mator amach ng'alekuk. Ui bak. Ui bak yu. Niburi bak. Iburi bak. Kale angetou secondary kamwa ne iman. Kakochaya mimi. Wale makichomten. Mabatingi. Bas. Ko kit nekomoche amwa neletunen. Mi kaa kokere konyo kole amachomto. Ko kit neamoche amwa, ko yon kakile mami beek sipitali, ko kamaweche chi. Ako tuyoni ak bichu tugul ko nekit en Longisa kosir chi tugul. Ateben ak ale yu kiamwoe ko kimi beek anan kimakomi? Amwa ma kimami anan kimi? Kimakomi is? Bas. Ko yon kateb, obokokwon ateb. Machomdoi iwe sipitali kelein wal kerichek, ako kikial. Hiyo siwezi kubali. Akoi ra, ang'oe kora. Ang'oe kora. Ochomwon abateb kerichek? Ochomwon? Bas, marue chito. Kit age namache amwa, inamwowok. Kime emet otinye. Tarech biik nebo kwong'ut. Ikere takitariek chemi Longisa, chon okere machamdoi ketwa gavana, alak ko negligent. Very dangerous. Kibirwon chepyoset nebo Dubai nekikuren Nora. Kole Christopher, kirusan pikipiki nekiokose ale maya. Kole awe akoi Longisa sipitali. Kole nekatakipimoni kinde X-ray kotal biik ak konde plasta ak kong'op. 2 months, makikoi ot Panadol. Awe lang'at ale ara mwanis anyon kowokyo kokeny. Aker kokikonyalilit plasta nekikitae. Amwochi takitariek ale amu orifaren kwo Tenwek. Kerifaren kwo Tenwek tun aite wikisiek 2 chekosirto kinyo chitanyin kaa. Kole makitinye ot chebo NHIF. Ale akoi rabisiek ale util NHIF ak ketuyechi Tenwek. Noite Tenwek kolenchon takitariek too late. Kole mekesoru keli. Amut amache awo kelenchon kaketil keldo. Ak ile asisinge. Ingen tosha, kakile pastor nebo Nora, katam anaman. Right, you are right. All right is, koketil chito keldo, o nekikarus buch pikipiki. Ne ndakikakopiman konde X-ray, ko kimotoroti. Biik chemi Longisani, ko tingekto neyoe komayoe setan. Kitun kasar age lakwet nebo Emitiot barak yun. Kwo kepiman korotik ak kebakaken mpiret eut kolelen kamet mara ingen daktari. Kwo kemut lakwet eut ak kosirto lakwet. Konamwa ale ai daktari chu mi nesoru kobore miach. Amwa ale mami beek, komi nebo kowolu en retio kole mi beek. Amwa ale kikeib karitab maat, kole mi. Ako kianai nekiyokto chebo CID keket karit. Ak okase, ta simwochi Arap Rop amun inye nebo bitina. Tonon Arap Kosgei, iche bitina. Ta simwochi. Wewe ni mkora. Nyokomwowe ine. Ama isita asimwochi. Kasenan, kionetin, ongemwoin bichu imanit. Kale sirutikab Jehova kakoit kemwa ne? Oboiboen chito nekikitil keldo? Kingen ne twoe karon pikipiki? Hiyo siwezi kubali. Hiyo siwezi kubali. So kit nomoche, amoche keyai nemie asikesopchen en emoni. Ak keibwech kerichek, kiroibu rabisiek. Matkai kong'alach chi kole mami rabisiek, kikikesu rabisiek kobwa Bomet. Ingoyai biik kasit anan kochurak koba kanisa ak kole kikiam ketar. Ibo liponi Waziri kolelen kiliponi sipitali. Ako ne nyolu koba buch sipitali. Ibwat chi kale Lucio, ak kotoi chepyosono, kale kikiiben 1000 amakikoi okot Panadol. Corruption! This is corruption. This is corruption. Ang'oe bichu, akorate omi ng'endek, chang biik chearote koba jela. Nyokwam biik Bomet, siwezi kubali na usikie kwangu. Kasenan, makiwechawechi emoni. Makiwechawechi Bomet. Makiweche! Makiweche! Yes. Karon konyo ko kikakilenchech kiibu beek kobwa kot age tugul. Kokoit? Kokoit? Alale mane matun kenyo keng'olei kokeny. Kiaibu 21.7 billion kobwa Bomet. Ako matoku boisionik. Mnatuambia nini? Mi che kokichop yu kikiharambee Longisa. Komi che kokichop cheu nito chemwoe kolelen ile mang'ong'ong'o kitabar biik. Ile mi che kiyoktote funeral kotayatan chomwoe. Nitasema. Aya mong'etu en tulwon. Chebitina. Mwawe ine. So kamoche amwa komie. Kongoi mising. Na ko kiy nekotinye asikochobok ng'alek. Kero ina ko kiy nekotinye. Asante sana, ngoro chichi koyo gavana. Nyon, imwa ng'olyo. Ak imwa ng'alechukan. Kiyoche nguni Nora en tenwek almost 500,000. Ingokochi chu kikikuren Compassion County. Ngoro chichoto. Konwa. Engineer Mosonik, 10,000. Omasi pap. Kongoi.